Nā, ki Tauranga Moana iaianei, piki ai te tokomaha ki te tihi o te maunga tapu o Mauao ia rā, engari kāre tonu te nuinga i te paku mōhio ki te hītori mō taua maunga. Hei tiriwā ake i tērā whāwhārua i te mōhiotanga o tēnā o tēnā, kua hangaia e ngā uri o Tauranga he taupānga e kōrero ana i te hītori o te maunga o Mauao. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Mauao, he maunga whakarongo kōrero. The Mauao Reserve is owned by the local Māori tribes of Tauranga. Whakaputa kōrero anō hoki. Ā, ko te tiaki i te kōrero, ā, ki te tiaki i ngā kōrero pūrākau. Kua roa ēnei tokorua e whakaaro ana me pēhea e whakamāui ai ngā kōrero o tō rāua maunga tipua, me te mōhio anō ki te nui o te hunga ka piki i a Mauao engari kāre i te mōhio ki ōna hitori. I āianei kua hua ake ko tēnei pūmanawa tautoro hou. Ko tērā te wero ki te whakapāho tā mātou kōrero, ā, ki te tiaki ngā kōrero anō. Got 3 available guides here at Mauao, Mauao Base Track, Maunganui Peninsula, Mauao Discovery, we'll go into the base track. Ahakoa he ngāwari noa te whakamahi, Tērā noa ngā taero a Kupe i tōna tīmatanga. Kotahi tau a mātou e mahi ki tēnei mahi, engari kua ea, kei konei mātou e tuku atu ki tātou katoa. When the voyaging canoe Takitimu arrived in Tauranga, it is said that the great captain, Tamateaarikinui, dove deep into the ocean to the base of Tirikawa. Ka mutu he kore utu anō hoki. Ka taea e te nuinga o ngā tāngata o roto o tēnei wāhi ki te whakarongo ki ngā kōrero a te Māori. Tērā tonu te wā e whakawhanake ai i tā rāua pūmanawa kia whakaurua anō ko ngā hītori me ngā kōrero o runga ake i te maunga. Rāpaera Tāwhai Te Karere.